Hwnkhe tabuk hwnkhe iko twrwk twrwk haino kisa misa borok bang tongo stage. Horo hwnkhe belai khe naithoknai, lighting, ekdom lighting kwbangma khe khlaijak, media tedia oro kwbangma se. Hwnkhe tini salbo tongthotok bwla, o watwi rok tini phungo watwi wamani bagwi chini Khumulwngo belai sal twilwlwk sal thanda wngwi tongo. Hwnkhe tini hwnkhe nai interest nangnai ta belai khe tini sal tongthotok ta. Hwnkhe aboni bagwi norok nainani hwnkha hwnkhe phaidi. Tini hwnkhe je ani viewers rok tini phaikhe phaidi mala laiano. Kwtwi rok chalaiano ta. Phaibaidi. Available borok tak twrwk twrwk phai tongo o jaga o. Media tedia khe bangmani. Yang o khe, o wngkha khe phunukjak yang khe porda riwi. VIP rok ta, ayang VIP achukmani. Oro khe chair nai je swkang phaiwi video nai, je swkang phaiwi o jaga Tripura Idol nainani hin phainai rok hwnkhe borokni bai kaham iko oro jotono chair kwbangma khe rijak, kaham khe motor cha chawi achugwi nai mano. Hwnkhe o jaga chini VIP chini sir song tini jotono sok phaibainai. Ekdom interesting tini. MDC, MLA hinwi tini CM, EM jotono sok phaibainai. Ang khe takni simi no berai tong tongkha o jaga o. Just o doctor kisa thang phaimani ang kam nangwi, hwnkhe tabuk hapaikha o jaga o. Berai thang siwano hinwi horo no phainai hinwi ang le uansugwi tongo. Ani to gana se ekdom nokhla o. Aboni bagwi nongkhorwi manai kha o jaga o. Hello guys, naidi, Tripura Idol Grand Final nainani bagwi tini tiyar wngjak, o jaga phai sokphaijak. O yango stage tangjak, hwnkhe oro o Khumulwng Syndicate, hwnkhe norok nainani hinkhe naiphai mano. Tamni hinkhe tini wngkha grand final, belai khe oro stage kaham khe swnamkha do, hwnkhe tini o jaga o je syndicate tongmani to oro borok jotono pungnai, hwnkhe tabuk to starting ya kho, just try khailai tonglaio, ayang o jotono music rok jotono thik khailai tonglaio ta, hwnkhe norok nainani muchung hwnkhe tini naiphaibaidi o jaga o. Hwnkhe ani chikonsa vlog ni bisingtwi tini norokno mane share khaikha ta. Tripura Idol swnamnani bagwi ready wngjak, je naina muchungnai rok naiphaibaidi tini grand final Tripura Idol Khumulwng Syndicate o. Hwnkhe tabuk hwnkhe to khali kho, mane starting ya kho bwla. Ano belai naithok khe swnamjak naidi. Wow. Stage rok belai khe kaham khe swnamkha. Hwnkhe o jaga tini nairok bisingo. Oro phunukjago. Obo tini horo hwnkhe borok pungnai. Je naina muchungnai rok naiphai di.